Halo warga RSPAD, siapa nih pada saat batuk dan bersin tidak menutup mulut dan hidung? Nah, perlu kita sadari, pada saat kita batuk dan bersin, kita diwajibkan untuk menutup mulut dan hidung. Karena apabila kita tidak menutup mulut dan hidung, kita dapat menimbulkan kuman, penyakit, dan bakteri kepada orang lain. Nah, adapun cara etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, kita harus lihat situasi kita terlebih dahulu. Misal, ada orang sebelah kanan, maka kita batuknya sebelah kiri. Pada saat batuk, kita harus gunakan tisu. Dan jangan lupa tisunya dibuang. Apabila tidak ada tisu, kita gunakan lengan bagian dalam. Nah, apabila batuknya berkelanjutan, gunakan masker. Jangan lupa berobat di fasilitas kesehatan terdekat. Ayo, kita terapkan etika batuk dan bersin yang benar.